Aphrangsi Hunmilan Creative Channel kelangver atum aphan neli suri saro akardom pajir-iklo, kardom. Pini neli labangso alam arjan kevan-ik ke lahenlo. Ilitum ha komantu pen si itum hemprek nanghangbom vangbom, nanghangbom vangbom sita itum avarsai chetheklongle. Avarsai itum theklongle pinlang. Lason thakthak si asong asong kehang, ASDC atum punon, ASDC pen kanchas tikong punon. Lasonsi asong asong nanghangvik, lasonsi vangbom vangbom pining an ko-an ne arta le-etlo. Sitame ilitum hemprek kelongji angring thangta ave. Lasi non ining the. Aphong aphong MP keman atum ta hemprek alam ningjedun nangji pu rat pen chitoidunsi bang ningjepi ta nangjepidun. Kedamtang Yontung pi sitame ningje, lason thakthak si non Amarsing Tisso tame ningjelo. Laso bill keponpon, public bill pu ponpon ahut, halaso opposition do apot kroikre tik pu. Choklo. Sitame non ining kachethedam ke lalo, non ke BJP ahut ke kecheng pen dak grassroots up to ha Delhi anta BJP side, Parliament along non, Assembly along non, Council along non, BJP asorkar lo apotsi ilitum non hemprek kelongji angring non ining chethe do. Athema non ke. Lalo non ining chethe abang lalo. Non abang ke majukta nanghilidun abang avelo, nangkhamkhedun abang avelo ma pusi ning thelo, lasi non ephong a Parliament along ke alangli sitame bill pon nangpo. MP akhai sitame, pen Assembly along sitame non amat Doctor non ma kikhibom Karbi Anglong CEM, lapen MLA kikhibom Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli hijuknutlo, lasi neli ning chethepiklo, non ephong jongsi longji ta longpo, long jongsi non sorkar chedon thor ahut jongsi longdundedet pulote don atum hemprek kehang abang ke la-ansi ingtonkok nangpo neli pudamji abang ke. Hemprek kehang majuk sitame rajniti pen ke, rajniti pen, rajniti pathu-ik ke la hemprek amen pen pathu-ikdet si kemeji. Neli la asong tin aphan choningri ke lalo. Hemprek non sorkar chedon thor jongsi ilitum long-un-e pulote mo aphi ke ilitum kelongji avarsai ta avelo, pen rat man pan pamanghu nanglo. Lalo don atum, momentum ne crisis vangji ahut do tahai mene, halaso ke sorkar crisis vangji ahut do tahai mene lake ilitum komantu pune lake ilitum chipudekthe. Lasi la non batai si ilitum political crisis do ahut sitame ilitum palidun plotlo. Lapen non avarsai, non helo avarsai keme nailo. Dak Karbi Anglong pen up to Delhi an sitame BJP side lo pusi majuk sitame nangkhamkhedun abang avelo pusi non ilitum kechitoidun MLA, MP atum sitame alangli strongly haladak debate dun nangpo, alangtum dode sangsipin pen Karbi Anglong asor aning kakematha apot alanglitum sangsipin pen alangtum hadak chedandun nangpo, vanpilo, vanpinon, lahenlo kelongji avarsai ke non avelo, pen non anvetlo. La non BJP sorkar longji ta non BJP sorkar ahut avelo. Jongsi BJP sorkar ahut si itum chohangdun thekthe, choningri thekthe pulote don atum mo ephrang ke lason ke neli ke theklongle pusi matha damlo. Lasi neli ahin pen choningri ke lalo, rat atum aphan sitame non la chonghong mena, la non BJP sorkar chedon thor ahut jongsi longlok te longloklo pen kelongji angring do, ma neli 90% neli ahin pen ning chethe do. Jongsi laso non apor ahut jongsi rat aphan pithekthedet pulote lake don atum hemprek ke ilitum ke kaithom ta longlelo neli pudamji abang ke lasi. Lalo, nening chethedam ke lalo, non aphong ke longvekpo ma, longji sita BJP sorkar alongsi longpo ma pusi ning chethesi, neli ahin pen kadokave leader atum aphan choningrisi, lasi neli lamthe rikchelo. Kardom.